Collins. Codi'r bêl dros yr amddiffyn I lwybr Caden Cook. Cook, y croesad I sel! A gol I Lansley yn rhoi'r bêl heibio'r postyn. Cyfla gwirioneddol cynta'r gêm yn disgyn I rif 19 y tîm cartra. Mae'n methu canfod yr hwyd sonna. Jordan Evans. Cigon o fer ganddo fo. At Piers. Yr erged oedd I ar y par! Symudiad oedd wedi baratoi ar y maes ymarfer. A bron iddo fo weithio. Ergyd Jordan Evans yn taro'r trawst. Chris Evans. Mlaen a Tyler Brock. Fel allan y Llydan rwan. Rhediad ar croesiad! Reit ar draws wynaf y gol. Declan Evans. Efo'r gwaith da. A'r unig beth oedd angen ar ei groesiad o, oedd y cyffyrddiad lleia, ond ddaeth I ddim. Mr Jones y dyfarnwr yn cyflwyno'r bêl I Sam Ricketts. Ricketts yn taro bêl ymlaen at Lansley. Lansley mewn I cwrt Cosby, ond I groesiad o tu ôl I Piers. Ond fe ddisgynnodd I Jordan Evans. Ac am yr ail rownd o'r bron, mae'r rhif naw Airbus wedi canfod yr hwyd. Y croesiad gan Lansley ddim yn canfod y person oedd wedi obeithio yn y lle cynta, ond Jordan Evans brofiadol yno. Collins, Basso yn canfod Lansley. Ffyddai Lansley nôl. Methu canfod Jordan Evans, yn y bel I ddod yn ôl at ôl I Lansley. Lansley ar draws! Ac oedd hwnna dros y llinell. Nac oedd yn ôl y dyfarnwr. Nath. Hugh Jones edrych ar draws at y llimanwr ar yr ochr bella. Cicuri lawr y cae. Lansley, oedd o ddim yn camsefyll troma. Oli Lansley. At ochr y cwrt Cosby. Ar draws at Caden Cook. Ac ergyd Cook ar y targed. Ond Rhys Wilson I lawr yn sydyn I wneud yr arbediad. Bron I Lansley golli'r cyfle. A mae nath o'n dda yn y pen draw. I ganfod Caden Cook. Walters. At Luke Bowen. Luke Bowen. Mae'n I cwrt Cosby. A mae Llansawel yn gyfartal. Prif sgoriwr y Cymru South. Gol rhif 16 y tymor yma I Luke Bowen. Bates. At Hurley. Jack Hurley unwaith eto. Cam ymlaen. Canfod Tyler Brock. Brock i'r llawr. A mae'n geicors Motyn. A di amddiffynwyr y tîm cartra y methu credu'r peth. A mi ath o'i lawr yn eitha hawdd yr olwg. Ond achos bod wedi cael ei faglu, ddigwyddodd hynny yn ôl y dyfarnwr. Luke Bowen yn erbyn Cian Jones. Bowen yn cymryd I amser ac yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. A mae'r gêm yma wedi cael ei throi ar ei phen. Efo 10 munud I fynd, mae Llansawel ar y blaen. Mynydd o gic ymlaen gan Cian Jones. Be'n cael ei tharo nôl mewn i cwrt Cosby! A Piers yn rhwydo! Ond o Lliman, y dyfarnwr cynorthwyol I fyny'n barod. Am eiliad oedd Piers yn meddwl I fod o wedi taro nôl yn syth. Os na un cyfle ola I Airbus I achub y gema. Maen nhw'n mynd I gael tafliad ar yr asgell bella. Kieran Evans yn cymryd y tafliad yn sydyn. Jordan Evans ar draws! Bron I Piers gael cyffyrddiad! A gergyd Caden Cook yn cael ei rhwystro. Jordan Piers fodfeddi o ddod a'r tîm cartra'n gyfartal.